Biyag ti tao. Naimbag ka naragsak ngal daw kada kayo amin. Welcome again to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Salamat iti kanayo nakadayo apan nangururay kadagiti uploads tayo at drama. Kat sakbay tintay pa nagdrama manen, ituloy tayo manen tag shout out. Kat ininutan tayo nga ibasa nagiti shout out papagayam. Hello kani Madam Marina Bagkal, ni Ma'am Geraldine Laroco, ni Ma'am Madeline Agaran, ni Ma'am Ursula Lansang, ni Linsky Tolens, Jacqueline Nofis, Joseph Asuncion, Jonaline Rico, Castaneda Floresma, Valenzuela Jeline, Rita Angela Vlog, kani Lydia Kilingkin. Hello kada kayo amin. Intay nga rodan danggan ti sabali manan nga episode dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Marigatan akong nga agbayad iti renta ti balay dito'y Bagyaw, Faylay, bakit? Anya nga tano agawid talangan ni lugar may? Sikaman. Agsapulak langan iti sabali a panggadak iti lugar may. Kabalak mo't nagtrabaho iti construction? Maawatan ka. Ti desisyon mo ti masurot. Kan may sa, awan mo't natalgad apanggadan ka dito'y Bagyo. Inton bigat mo't lang agawid tan iti lugar may. Makamuditan, tinapatag. Saan tanton nga agabang pa iti balay? Kat, adda nga rod pag naedan ta iti lugar yo? Makisaritak pailaan ka dagiti kakabsat day ditatang ko ang makipagnaig ta pailaan ka nakwada Lakay. Day ta ti pangadeng ka, Faylay. Saan nga umdas ti matgadak dito'y Bagyaw? Iso nga agawid talangay iti lugar may. Nasaya at matanagawid kayon dito'y lugar tayo, kanakan. Nabayag mat apanawan ti panagtali na udyaw jay Bagyaw. O nantay, agpagpakaasi ak makipagnaid kami pailang kini Feli nga asawak dito'y balayaw? Sana parekot day ta, baro. Kabsat ko day ditatang mo. Iso nga awan ti pagparekotam. Agyaman aklaunay, antil yunay. Kat, nangan kayo ka din. Saan pa, antay? Kinapudno na, mabisin kami ni ti asawak. Mabit lang araw, ta inak agluto iti kanin niyaw. Inak man kit ditiliwan di kakaiso na manukaw. Agyaman aklaunay, antil yunay. Lukas ta si Mangpet Dabong kenti asawa na dito lugar tayo kabagais. Wan kabagis. At dada ita ijay balay ko. Nangina ka nung amin no agabang da ijay Bagyaw. Isu nga imbaitan a dito'y lugar tayo. Kastaya. Mapanak man nga ro ijay balay kabagais ta nakman kita ni Baong akaanakan ta. Ay katuan kabagais. Mapankalat ta. Ingkamot iliwan ajay kaanakan ta. Ay wain ta nabayag a panawain ajak nakit kita. Sa nga pulon sa atawanin. Ay na, maragsa ka na ka makakita man ang kang kabaong kaanakan. Kastak makang ka, Uncle Sianaw. Kasla, saan kayo alimakla kaya, Uncle? Ay, limakay mo't na taon Nagado tao bang kaon? Sana madlaw limakay kayo, Uncle. Kaing ingas yung launay na di tatangkaw. Kasaya. Ay, kabsat ko nga raw di kaing ingas kao. Kahit awan ka di pa'y ti anak yaw ken ni Filay. Ay, awan pa yung Uncle. Anya? Siyak ti adda parikot na, Uncle. Isong aging gayt, ha? Awan pa ilang ti anak mi? Ay, kat makabukal kay tulata, barok. Agkararag kayo kanya po Diyos, tapno paraburan na kayo iti anak. Uncle, well gayam, no kasapulan nyo titulong ko, umasidag kayo laing kanyak. Agyaman na, Uncle Siano. Di kayak babay ni tiyasawa mga umasidag kanyak. Uray no nakurapay lati pa nagbiag ka, damat latamakan ko Uncle, adaw ti mulak anat natay nga di bangkag kao.
No, kasapulan nyo ti sidayaw. Ingkailat na mga alay di bangkag. Lakay, doon alawas ta dito'y lugar yo. May ibos matan ti kwartata. Awan ka di pa'y nasa pulam at trabaho. Masadutak nga agsapol iti panggadak, Feli. Saan tamot nga agparekot iti makmakan dito. Gaputa adumot itadangkel siya now. Kan makipangpangan tamot dito'y balay ni Antilio na yun. Kababain, Lakay. Mangnamnama talatan kadakwada. Anya kumangit ipagbainam, kat kakabsat mo't day ditatang ko daan tilyuning kanang kalsyano. Uray pay. Kan may sa, awan mo't pagsapulan ni Antiluning. Agtartarakan la ang iti baboy. Kan makiburburas la ang mo't iti mais. Relax ka dilaang, bakit? Di ka kadiunag dandanag. Uray no awan ti panggadak, at damot pagdawatak iti makmakan. At dapay gayam bakanti alutim ni tilikudan ti balaya ang kalsyanaw. Ay wain baraw. Jak na mulaan daytay tinatanggap po ta. At damot tan di bangkag ko asok kaya. Kaslamayat amulaan ti balaya ang kalsyanaw. Ha? Anya ti kayat mo asawan baraw. Mabalin ayamit nga imulat ti balay. At ti kayat ko asawan ng kail. No mabalinak nga agpatakder iti kalapaw ko dita. Ha? Total bakantimot day taaluti mangkal. No palubusan nak nga agpatakder iti kalapaw ko dita di agpatakderak. Ay sana parekot day tabaraw. Mayatak lata. Patakderam iti kalapaw mo no kayat mao. Ay na, agyaman nagangkal siya na. Wain kayat kau. Agala ka pa iti kawayan di talikod ah. Ay na, agyaman na kangkal. Palubusan nakpay gayang magpukan iti kawayan nga aramata, iti kalapaw kaw. Agaramid mat gaya man ni Bong, iti kalapaw ijay likudan ti balay mau kabagis siya now. Wain kapagays. Nakisarita kanyak patakderan na iti kalapaw jay bakanti alutek. Imanugot aklatan at awambot sabsabalay. Kaanakan tamat. Sa bagay matkit di kabagays. May mayata no dabukod da pagtaengan iti asawa na atap no marami damot ti kay kayat da nga uray kalapaw laeng. Ay katuan sana balay. Tanalaing mo't karpintero ni Bong. Amuna tar aramiden na. Wain kabagays. Sa may sa nabayagan abakante na jay alutay. Nagsamagpaikid din ata, jak maruruutan, jak madaldalusan, ang mga no pagumukan pa ikati ulagan Mala, nasayat mat nga raw, no agaramid da iti kalapaw da. Tapno lumasin da nga agasawa, tanay awanon ipakan ko kadakwada kabagays. Ha? Manipod si mangput da, siyak ti gumatgatang iti kananda. Anya? Jay matarak tigat-gatangan ni Bong, imbes kumasidaan wano bagas. Ayun na yan. Jak mo kas tagayam ka ba, guys? Di mo tadi mo mat ida mabambantayan. Nalaing mat gayam nga aginom iti arak ni Bong. Ibusan na jay may sa ateng ngadan. Anya? Kasladanom nga inuman na jay arak kabagis. Dinsa pa yun agangus. Nagbiit mo nga naramid ti kalapaw mo, baong barak. Kasla kaano lang ang patakder mo. Wanang kalsyanaw. Mabalin min apag naidan ka ni Felay. Ay kahit mabalinin ata dalpaskat nga rudan. Nagpintas a kalapaw, tinaramid mo. Nagdalos pa yan ti arubayan. Wanang kal, nagtinulong kami nga gasawa tapno madalosan ti arubayan. Aya! Tilang parekot ang kal, awan ti kuryente may. Ay, huwag ngagpaisaw. Ay, kaano sa inyo pa ilang tiyagsilaw iti lampara Tinapatag at dan bukod yaw abalay. Huwag makidiyang kal. Ay, huwag gayam. Pabuludan dak man pa ilang iti bagasyaw. Isublik mo't ladagaw sa paman ang makasapulak iti panggadak ang kal. Ay, huwag na baraw. Ikan kayaw iti bagasyaw nga gasawa. Agyamanak, Uncle Siano,
Kanayon mo't nga awan di tabalay da ni Bong kabagays. Napan iti trabaho na kabagays? No kasta, at dan trabaho ni Bong. Adan, simrek karpinteraw iti may patpatakder a balay jamyanan. Kasta ka day kabagays. Wen, dakla balay jay patpatakder daga po ta balay ti Hawaianaw. Nasayat mo't nga raw, tadan panggadan jay kaanakan ta, kabagays. Napanan ni Bong Filay. Saan pa'y asimangpwet, Uncle Siano? Ay, malimang. Ang hindi pa nagawain. Ay, sigurado anabartek manin no sumangpwet, Uncle. Nalang magayam nga aginom iti arak di asawam. Wan nga rod, Uncle. Sabali pa'y mat nga rod ti ugali na numabartek. Ha? Anya ti kayat mo asaman? Napudot ti ulo na numabartek, Uncle. Kastan ti ugali na, uray idi adda kami pa'y ije bagyo. Kasta gayam. Itala nga namwak na itaa. Nadaan nga agpaiso iti trabaho. Ang bigastos na mo iti arak di sweldo na. Uncle. Damot gayam sana nasaya at nga ugali ni Bong. Igatang na iti arak ti matgadan na. Nagalasan. Isagan akong dagiti awita kaya bangkag kaw. Mangal dawak to umatan ni Jai. Psst. Psst. Ha? Asino yung mga sit-sit-sit kanyak? Adamo nagang kwa. Ay! Sigala kay! Umasidag ka man, Lidaw! Ha? Nagbastusin ni Bong. Isumagayam ti mga sit-sit-sit kanyak. Umasidag ka nito ko na! Tiyawanan ba'y na Bong? Paiman? Awan mo tayong tinisrespetom kanyak, Bong. Awan babayin mo Sigala kay kunkunam latamot ng kanyak. Relax! Di ka ka din akong ungat, Uncle Siano. Kastagayam to galayim, numabartek ka. Awan respetom. Kunak no nasingpat ka. Pasensya ka, Uncle Siano, Lambing ko lang kang kadita. Anya lambing nga sasawab. Uncle, dumawat ako may ti pulutan. Naibos nga minan di pulutan ka. Sinalbag ka. Siyak paayasan nga inom iti arak ti pagdawata iti pulutan. Maturog ka kay dahin. Tanay, nabartek ka. Kasta timbagakan ka ni Bong kabagays. Wen, kabagis Leonaing. Nagalas magayam ti ugali na numabartek. Awan respeto na. Na tiawanan bain abong. Awan utang nanay baganakam. Imanugot ka ngagpatakder iti balay na iti solar mo. Ngam kasta aramidan na kan ka. Mas dawak nga raw di tay sit-sit-sitan nakan. Awagan na latan tinagan ka. Lakay siya na. Kuna nakiday. Kay ayan na ngay nga raw. Pinalawak nga gininaom nga may sa ijay sirok ti sa lamagay. Dandan ni Barsa kag iti panabas itay sinitsitan nak ngam. Linaplapdak laang ti bagay kabagays. Talaga ang masurona. Di ka laagbain, Bong. Ipakpakitam latipod no nga ugalim kini Uncle Siano. Anya kumangay ti pagbain ak feli. Dumawdawat ak lang matiti mapulutan no adda. Wanangam saan ko maakas jay ti panagsasaom. Awan respetom kini Uncle Siano. Sumagang ka man! Di ka nga rod ang pungtot Bagbagaan ka. Ngam di nakmadangdagan. Anay ko. Alala. Pinagsipat ka. Agsao ka pa'y takitam. Sa lang nga sipat ti maramanam kanya. Nawatam! Apaya limitam day ta makanawan na pingping mau filay. Di nang ranak ni Bong, Uncle Siano.
Anya, maaramin ni Bungday takang ka. Wan, Uncle. Nabayagan adang tangran. Anya, No, adda di na maguston nga ibagak. Agkabilatan. ay, kastagayam ti aramidin na kang ka. Uncle. Sana nasaya ati kasta. Jak kanunungan. No, naskan ngay darum mo, aramidin. Jak maaramid day ta, Uncle. Amangan no ad-ad na adang ranna. Anya, At dapay saan nyo nga amo nga ugali ti kaanakan nyo. Uncle siya, no? Nagado alalaki ti agiinom ijay arubayan dabong kabagis. kastaya ka ba guys? Iso asinurot ka dito'y bangkag mo. Ta ipakamukan ka. Tiyawanan ba inabang? Inaramid na pag-iinuman jay sular ka? Ay, sana mabalain. Awan babain day jay akanakan ta. Kunamlan asino nga agitugot iti barkada na. Agyamanak, tembagam na ita ka ba guys? Nagtagawid ak tapapanawag ida nga agiinom iti sular ka? Ay mabiit laeng kabagis. Kasaritam tulatan inton saan anabartek. Amangan no saan nakamutla denggen. Ay, siyak ti makam mo ka ba guys? Talaga papanawag dagiti babarkada na ijay sular ka? Di dalag babain? No, malpas kayo nga ginaw pagawi demaun dagiti barkadam. Anyat parikot aya, Uncle Siano. Saan da kamat ngan anwa na? Yak kayat nga daagi inom dito'y arubayan ti balay ka. Iso apang nga asem, tapapanawam taon dagiti babarkadam. Makita mat nga dapelen inuman mi nga arak, Uncle Siano. Kababain mat no papanawag latan dagiti babarkada. Saan ko manatangken ti ulom baong? Impalubos ko agpatakder ka iti balayo dito'y sular ka. Angam, di na kayat asawain, nga ramidem matlatan ti kayat mau. Anya? Sapay ko bata saan mo asintiran timbagakeng ka, baong. Maturog kan, Bong. Nabarbartek ka. Nagawid ang dagiti barkadam. Maturog kan kunak, tani, rabio na yun. Jak kurso na dati panagsasao itay ng kalsyana. Ha? Tiyawanan ba inalakay? Iboy-boy nakit din, di pa nang ipalubos na ngagpatakdirak iti balay ta dito isular na. Paiman? Ay, nga taramidam, Bong. Ikak iti pagnakman dayjay alakay. Makatuturo ka doon. Adale man ti rabi ay. Nabanuga ka nagapo iji bangkag ko itay. Rumor ka man lakay siya no? Nibongjag pukpukaw kat makaong ungat. Rumor ka kuna! Ay, sinalbag abaw. Kung kugtaran na matantiri daw ka. Dadailag tiri daw mo! Ay, naluktan ng tiri daw. Uncle Siano! Tumpak kayo ni Titawa! Tagbatan na kayo ni Bong! Ay, wan! Sinalbag abaw. Umaynak matantagbatay. Ay, tumpuak ako ni Titawa. Agsubli ka lakay siya no! Huston, Bong! Di mo dang rin Uncle Siano! Agawid tan! Diyak magustuhan timbagbaga na itay. Ti amo na nga tagat kabain ko ti awanan bain alakay. Anya ka din ti mapaspasamakan ka, Bong. Kapsat ti amam ng Uncle Siano. Sular natin ang ipatakderan tay iti balay ta. Manya kumano kabsat na? Bong pangaasim! Di mo pagaramidan iti dakas ng Uncle Siano. Agpakpakaasiak, Bong!
Ay, Diyos ko! Anya ka din da ito ang mapaspasamak. Demonyo mo't gayam da di aka-anakan ta kabagis. Ay, wala ka ba, guys? Imbaglakit din ata nakataraya kinirabi ay timpuakak ititawa. Talo saan natayak kumaitan. Anya? Impukaw ni Felay at timpuakak ititawa. Jak paikit din na puutan nakadano nagpaigaya may niti kasabaan naglimlimang. Anya? Ay, kasta una abutin ko itirabi ka ba, guys? Kahit anya ti planum ita kabagays. Agawidak, ket nakasarita na dyan, demonyaw. Kasanaw noor-orayan nakagayam adangran. Ay na, agannat ka kumakabagays. Nausawan mo't siguron ka ba, guys? Papanawag lang ni Daiti Sularkaw, tapnod na kong gunana. Nasaya at maitasan ka na nabartek, baong. Panggap nakpayain at agbatan ni Dirabe. Ket, anya nga rod ti kayat mo mapasama kita, Uncle Siano. Kayat ti mababainan ng runa iti sangwanan dagiti pabarkadak. Hindi nakisarita ka, kayat mo ti agbalay dito Sularkaw. Pinatgan ka. Sa anagbalin anaimot kada kayo nga gasawa. Ha? Nagtalagak kang kagapota ka anakan ka, hanggang kastumi lagayam ti supadmaw. Kapulain ka na bainan ka ako nam? Iso pumanaw kayo lain dito yung Sularkaw. Anya? Nangig mo ti kinunak. Alain nyo amin ain, dagiti gargarit yaw. Kat pumanaw kayo dito yung Sularkaw. Saan amabalin ang Kalsyano? Saan kami pumanaw? Anya? Imanugot ka nagpatakdirak dito Sular mo? Sa ita? Ibabawim? Sana kaskarina ti pumanaw? Anya? At dadakas ang mapasamak dito'y no ipilit mo timang papanaw kada kami iti asawak. At dakarbungak amang papanaw kada kayaw. Gaputa Sular ko da ito'y bawng. Anya? No, nasayaat ka kumakanyak. Saan na mapasamak ti kastaoy? Agasam, kabalan naggaya matagbatan. Awan babayin mau. Basta, saan kami pumanaw dito'y Sular mo? Nga uray anyat mapaspasamak Uncle Siano. Anya? Nagkarit ka matayin baong? Ala, pumanaw ka ng Uncle Siano. No di ka pala pumanaw, ulitak tinaramid ko kang kaidirabi. Saan ka bigbigan akabsat day di tatang? Oh, anya pala tinaramidin Feli. Di mo matan garawan ti kan kanam? Awan ganas ko amangan, bong. Anya? Mabainak itar aramidam. Awan utang mo anaimbag anakam kadagiti timulong kadata. Dayta ka manan. Saan ka di aday ti pagsaritaan ta, Feli? Maan kagit din. Oh, lugan mo ti barangay kan pulis ti dimtang. Kakuyog dagiti pulis ng Kalsyano. Ni. Anya ti kahit asawan da ito eh. Pangasim ang Kalsyano. Di na kumamot pa'y balod. Masyan ka kumakanyak. Ita, amo maon ti agpakaasay kanyak. Ti asawam ti nakaimatang iti naramid mo kanyak idirabi ay. Ti asawam matlaang ti agwitness kayat nakapatayan. Isungay ta. Indarong kan. Agpagpakaasyak, Uncle Siano. Kaanak-anak. Di na kumamot pa'y balod, Uncle. Agnakam kamot siguro itanbang. Leksyon kang kada ito nginaramid ka. Tapno makamiris ka adakkel abasol. Tinaramid mo. Tinandanim pa ng patay kanyak. Pakawanan na, Uncle Siano. Sinadanak nagbaliw. Basta, isanod mong tidarom mo kontra kanyak. Ay, saan? Saan ang nagbaliw ti pangidyang ka? Naskan na madusa ka? Gapaw iti naramid mo kanyak!
No managbasol ka, madusa ka. Ngam no nasaya at aramid mo, mabindisyonan kanto. Bueno gagayam, di tante nagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Macy Malo. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agyaman kami